Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in petu kan Pathian hmin sunglawi sin ko seh. Tuiṭum Pathian thu thazaang kan lak tlang dingah ka rak timtuahmi cu kan Khristian nun ah a thupi zetmi khat le khat duhdawt awknak timi a si ding. Kan ṭhumawknak ding Baibal bung cang Johan bung 13 cang 34 in 35 a si ding. Caan rei lo te a si ding ruangah a net tiang thazaang la in in rak cuan dingah ka lo sawm si. Baibal cang siarnak kan ei cing hngal ding. Cule nan hnenah thukham thar ka lo pek. Pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdaw ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding, tiah a ti. Hi thu hi kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl ke a kholh thluh hnuah dungthluntu 12 hitawkah Judah Iskariot himi a ṭong hlan te tiang hi a um ih Judah Iskariot cun a phatsan ding thu kha kan Bawipa Jesuh Khrih in dungthluntu pawl hnenah Judah Iskariot hnen khalah a sim ih asinain an theithiam lo. Himi a simmi hi Judah Iskariot sungah Satan hnaṭuannak a luh ve tein kan Bawipa Jesuh Khrih ah dungthluntu dang a tlansan ih dungthluntu 11 lawng an rong tang ih cumi ah kan Bawipa in hi thu hi pakhat le pakhat duhdawt aw uh, keimah in ka lo duhdawt vekin nan duhdaw ve pei. Pakhat le pakhat nan duhdawt aw a si len cu lawnglawng ah mi in ka dungthluntu nan si kha an thei thei ding, tiah hi thupek lo le hi thukham ropi tak mei hi dungthluntu 11 hnenah a simmi a si. Tuihsun kan nunnak ah, kan Khristian nun ah hmual nei zet ih nung dingin siseh, Pathian sunlawinak hrangah rah ṭha, rah suak ding hin a thupi zetmi cu Pathian kan duhdawtnak a si a pakhatnak ah, a pahnihnak ah cun Pathian ih duhdawtmi a minungpi, kan rawngbawlpi le kan minungpi pakhat le pakhat karlak ih thuk zet ih duhdawt awknak hi si. Tuihsun ni ah a dai zet a si. Duhdawtnak hi zumlotu cu von ret ṭha in Khristian lakah, ṭuanpi lakah, Pathian hnaṭuantu lakah bik si duhnak a phunphun ih ruangah pakhat le pakhat duhdawtnak hi a dai zet ih a thlirtu kan zaten keimah ih nunnak tiang hin a nai bik ih kan keh le vor a ummi kan rawngbawlpi maw, kan zumtupi maw, duhdawtnak sungah hin Pathian in in ṭhangphawk hram seh ti hi ka thlaza camnak a si. Asile kan thu kan feh peh vivo pei. Duhdawtnak a thupit zia hmaisa in kan von zoh pei. Duhdawtnak hi zumtu kan nunnak ah a thupi tuk lawmmam. Curuangah Baibal khalah Rom bung 13 cang 8nak ah Paul in duhdawtnak siar lo nei ba neih hrimhrim Pathian in a sian lo thu in sim. Zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh. Leiba neih in siang lo. Zawisal khalah kan can in siang lo. Asinain leiba tlukin a thupi zet ih kan nei ding ceng a si ah hin cun duhdawtnak hi si. Kan rualpi, kan keh le vorh, kan zumtupi midang duhdawt ding hi ka leiba, ka ṭuanvo, loh theih lo ih ka tuah ding ti tlukin kan nunnak ah a thupimi a si. Cu lawng khal si loin Korin kuat khatnak bung 13 cang 1 in cang 3 kan zoh a si len duhdawtnak kan nei lo a si ah hin cun ziang tlukin hnaṭuan ṭha, hnaṭuan sunglawi kan ṭuan a si hmanah man a nei lo. Duhdawtnak tel lo cun duhdawtnak hi a thupi tuk. Milai ṭong a phunphun le vancungmi ṭong khal thiam hman nungla a nasa zetmi si cumi cu. Duhdawtnak ka neih lo ahcun ka ṭong cu a ring menmi darkhuang le a awn rurimi dar sumsel bangtuk a si. Profet thusim thiamnak laksawng siseh, a leice in tulai boruak ah cumi in khat in a ti, cutin khat in kan thei ṭheu. Fimthiamnak a phunphun le thuthuk a phunphun theih theinak, mi hnak ih cuangmuar deuh ih thukher theinak, Pathian thu a si ah maw, leilung tlun thu a si ah maw, fimthiamnak a phunphun nei khal sehla, tlang ṭhawn theinak zumnak tiang nei khal sehla, zumnak caktak nei khal sehla, duhdawtnak ka neih lo ahcun zianghman ka si lo. Ka neih hmuahhmuah mi pe ṭheh in ka ruangpi hi meisa ih ur dingah pe hman nungla, duhdawtnak ka neih lo ahcun ka ka hrangah zianghman a ṭhahnem lo. Tui ron siarmi Bible bungcang pawl hi a va ropi lawmmam ve aw. Sihmanhsehla, kan taksa kan pum tiang kang ṭheh in pe aw khal nungla, duhdawtnak timi hi kan nun ah a um lo ih, duhdawtnak kan nei lo a si ahhin cun, ṭhathnemnak, santlaihnak zianghman a um lo. Cutluk lawmmam in duhdawtnak hi thupi. Efesa bung 5 cang 1 le cang 2 lam kan zoh a si khalle, kan nun hi duhdawtnak ih ukmi, mawnmi si dingah Paul in a sim thu le in zirh thu kan hmu si. Nannih tla cu Pathian duhdawtmi fahniang nan si ruangah, ziangah maw Pathian minung kan si ruangah, Pathian ih fahniang, Pathian ih mi theihmi kan si ruangah, amah bangtuk si dingin zuam uh, ziang maw Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pek zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le raithawinak ih pekmi a si. Curuangah nan nunnak cu duhdawtnak in lo uk seh, a ti. A va thupi ve. Tufang ah na nunnak ziangin a lo uk? Duhdawtnak in a lo uk maw? Maw mi iksiknak in a lo uk maw? Maw tisanak in a lo uk maw? Maw mi huatnak lawnglawng in a lo uk maw? Kan nunnak hi duhdawtnak in in uk ding hi Pathian in duhsakmi a si. Pathian fale kan nunnak ahcun duhdawtnak lang suak in duhdawtnak thawi nung cangvai ding kan si. Pumpak cio kan nunnak ah kan nunnak in mawngtu, in uktu hi ziang a si? Duhdawtnak a si maw? Duhdawtnak in kan nun in uk seh ti hi Ca Thianghlim in zirhmi a si. Asilen ziang ruangah pakhat le pakhat kan duhdawt awk a ṭul? Hebru bung 13 cang 1nak ah mitui kan sim zo thawn a pehpar ko, Khristian unau kan si ruangah a si. A thupi tuk lawmmam himi hi. Dungthluntu 11 a rong tang sun kha thuk zetin duhdawt awknak pakhat le pakhat tlun an neih ding kha a lenglam ih rawngbawlnak cangvaihnak an neih hlanah kan Bawipa Jesuh Khrih in a thupi hmaisa bik ih a zirhmi a si. Khristian unau nan si bangtukin a ti. Pakhat le pakhat duhdaw aw ringring uh, ringring uh a ti. A peh vivomi a si. Mirang ahcun continually a ti. Loving each other. A pehzul in duhdawt aw ringring uh. Tuisun ah ka rak duhdawt ih tawk zo ti si lo. Duhdawt aw ringring uh. Duhdawt awknak ih tuam awknak hmun kawhhran, duhdawtnak ih cei awknak hmun innsang, duhdawtnak ih a ukmi pumpak nunnak ahcun ziang a um ti si len, hnangamnak, lungawinak le midang hrangih thluasuah si theinak a um a si. Nan inn ah mikhual tlunter uhla duhdaw uh, khual ṭhatnak. Cubangtuk a tuahtu pawl cu an theih loin an inn ah vancungmi an rak tlungter ṭheu. Cu sim pehmi cu thawngtlami hngilh hlah uh, thawngtla hrangah thlacamnak. Anmah thawn thawng a tla tlang bangtukin ruat uh. Anmah thawn thawngtla vekin ruah awk ding kha in simmi a si. Cumi sin a harzia, a theihnak le ruahnak sin thla kan camsak tikah thungaithlak in thla kan camsak te. Harsatnak a tuartu pawl hngilh hlah uh. Anmah thawn a tuar tlang bangtukin ruat uh. Khat le khat Khristian ngaihsak awknak a relmi si. Ziang ruangah maw khat le khat kan duhdawt awk ding? Khristian kan si ruangah, zumtu Pathian fa kan si ruangah. A pahnihnak ah tui kan ṭhum awknak Bible bung cang in simmi a thupi zetmi cu pakhat le pakhat kan duhdawt a si len Khrih dungthluntu kan sinak mi nan thei ding. Cumi cu a thupi tuk. Tui kan san ah hin hleice in a thupi cuang vekin ka ruat. A rak thupi ringring lo, a thupi deuhdeuh, caan neta, ni neta, duhhamnak, iksiknak, a phunphun caan neta ih sual a karhnak hmun ih kan um tikah hin dungthluntu kan sinak hi khat le khat kan duhdawt awknak ih kan lanter tikah hin Pathian a sunglawi a si. A thupi ngaingai. Kan ṭhum awknak Bible bung cang, Johan bung 13 cang 35nak ah khan pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan nei ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si. Hitawkah Thuthang ṭha nan va sim ahcun an lo thei ding a ti khan lo. Peknak tamtak nan va pek ahcun an lo thei ding a ti lo. Asinain pakhat le pakhat duhdawtnak nan nei ahcun a ti. Curuangah Thuthang ṭha sim zawngin maw, asilole peknak zawngin maw, rawngbawlnak ah thil dangdang ah active zetin, nung zetin, cak zetin ke na kar thei lo tla a si men ding. Asinain na keh le vor in na zumtupi, asilole na minungpi, a hleice in na Khristianpi tlunah na duhdawtnak, na ngaidamnak, na zawnruahnak, na siaherhnak le na theihthiamnak kutza na san a si le, cutawk hmunah mi in Pathian an hmu thei ding, mi in Pathian an thangṭhat ding a si. Mark bung 3 cang 24, 25nak ah mah le mah dovawknak cun kekkuainak, ṭhekdarhnak a thlen timi kan hmu ih, kan Bawipa Jesuh Khrih in hitin a ti: Ram pakhatkhat cu ṭhen tampi ah ṭhen aw ih, anmah le anmah an dovawk ahcun cuih ram cu an ṭhekdarh ding. Mah le mah dovaw ram an siat ding a ti. Innsang pakhat sung khalah pakhat le pakhat an dovaw ih an thawi awk a si ahcun cuih innsungsang cu a ṭhekdarh ding a si. Nupa nun a si ah maw, fate thawn a si ah maw, ṭantlang thiam lo dovawknak a um ahcun duhdawtnak innsang ah a dai ih, duhdawtnak hnakin huat awknak a si lo len, tihrim awknak a si lo le vuakvel awknak innsungsang ah a lal a si len, cu innsungsang khal cu a ṭhekdarh ding, a kekkuai ding, cuvek ram khal cu a siat ding, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih in a ti. Asilen ziangtin pakhat le pakhat kan duhdawt aw thei ding? Himi a thupi tuk. Ziangtin ka zumtupi ka duhdawt thei ding? Ziangtin duhdawtnak thawn nitin ka parah ṭhatnak a tuahtu maw, siatnak a tawlreltu tlun khalah ka nung thei ding? Baibal in hiti in in sim. A pakhatnak ah Pathian ih in duhdawt zia theihfengnak in, Pathian in ziangtluk in in duhdawt ti von theihfeng hin, aw, hi tluk lawmmam ih Pathian in duhdawt ruangah kei teh ziang ruangah so midang hi ka duhdawt thei lo ti hi kan nunnak ah thusuhnak a run thlen. Cumi cun Pathian ih duhdawtnak kan von theihfeng deuh deuh tikah hin midang duhdawt theinak kha in pe. Rom bung 8 cang 6 in cang 8 kan siar tikah Pathian in duhdawtnak a nasat zia hi tawkah kan hmu. A pakhatnak kan hmuhmi cu zianghman ti theimi kan neih lo laifang ah in duhdawt. Minung ṭong in kan rel a si len, ṭhathnemnak, santlaihnak zianghman kan neih lo laifang a si. Minung dan ahcun kan dinhmun a ṭha, kan hnaṭuan a ṭha, kan thlahlawh a ṭha, ziangtinkim kan sin te cun ṭhen le rual ṭha an tam. Lai kan sa ṭheu. Sum le saw ka neih lai caan ah dawttu an tam ko. Ṭhen le rual ṭha in in cawisang, in duhdawt te. Hmanseh sumsaw a cem hnu cun dawttu an um lo, leitlun lam tluan ah hnangamnak a um lo. A dik maw ka fing ciah lo, ka sak dah nawn lo tuk a rei. A rei tuk thlang e. Khami hla fapa tlan lo hla ah kan rak sak ṭheu. Sum le pai sinpi ahcun duhdawttu an tam tuk rualpi a si nain sinpi lo caan ah zianghman kan si lo caan ih in duhdawt taktaktu hi duhdawttu an si. Zianghman ti theimi kan neih lo laifang ah kan Pathian cun in duhdawt. Hallelujah! Cutluk ih duhdawttu Pathian kan nei hi a va sunglawi tak em. Cuih duhdawtnak kan theihfeng ah hin cun kannih khal in midang ziang ruangah so kan duhdawt thei lonak san. Pathian ih khiahmi tikcu caan a kim tikah Khrih cu misual hrangah a thi. Miding hrang hmanah mi pakhatkhat thih ding cu thil olmi a si lo. Miṭha hrangah cun thih a ngamtu pakhatkhat an rak um khal a si thei. Sikhalsehla Pathian in ziangtlukin in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih a thi. Hallelujah! Misual kan si laifangah tuah theimi zianghman kan neih lo laifangah, ṭhathnemnak zianghman kan neih lo laifangah Pathian cun Fapa Jesuh Khrih in pe a si. Cutluk ih duhdawtnak sang hi lei le van ah um lo, cung vansang a khum a si. Tifinriat hnak khal in a thuk ih van hnak khal in sang sawn a si. Cucu Johan bung 3 cang 16nak ah Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a ti takin a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Ziangahtile leilung tlunah Pathian in a Fapa a run thlah tikah leilung thuṭhentu dingah a thlah lo, leilung runtu dingah a thlah a si timi kan hmu. Johan kuatkhatnak bung 4 cang 19 khal kan zoh peh a si len, Pathian kan duhdawt cu amah ih in duhdawt hmaisat ruangah a si. Kanmah in Pathian kan duhdawt ruangah a si lo. Amah in in duhdawt hmaisat ruangah Pathian hi duhdawt thei fang kan si. A duhdawtnak in in lei, a duhdawtnak in in rundam ih, a duhdawtnak in kanmah ah hna a ṭuan hmaisat ruangih duhdawt thei fang kan si. Zokhal Pathian ka duhdawt ti cingin a unau a huatu cu thuphan per a si. Curuangah zumtu nun ih mi duhdawt cu ngaidam theih lo kan nei timi hi Khristian nun thawn a kal aw si. Keimah tla ka zoh ṭheu, ka parih ṭhatnak a tuahtu lawng maw ka duhdawt si lo ding. Curuangah hi kan parah leilung tlun dan ahcun thil sia, siatnak tawlreltu tampi an um ko ding. Asinain Pathian thu in kan zumtupi hman kan duhdawt thei lo a si ahhin cun, vekin maw Khrih in duhdawt kan ti si len kan phu lo duhdawtnak zaangfahnak a si. Hallelujah. Pathian a lo duhdawtnak hi na phu ah ruat hrimhrim hlah. Pathian in in duhdawtnak ka phu ah ka ruat hrimhrim lo. In cawmnak, in ngaihsaknak le a hleice in kumkhua rundamnak Fapa Jesuh Khrih hmangin in tuahsakmi tla hi ziangti zawng khal in minung kan cah, kan fimnak le kan ṭuannak kan ngah thei lomi duhdawtnak ih tlun ih duhdawtnak a si. Curuangah keimah ih ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdawt aw ve pei a ti. Dungthluntu pawl kan zoh a si len an phu ce lamlam lo si. An thinlung a hnget lamlam lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu hmanah khan an sur tla an la sal ih Pathian an dungtun si hmansehla, Pathian ih duhdawtnak cun a dawi thlun ih Pathian ih duhdawtnak cun a hnong lo ih a netnak ahcun a kai ngai. An nunnak kha a rem ṭha thluh sal a si. Dungthluntu an zaten an thuanthu kan zoh tikah Judah Iskariot siar lo dungthluntu 11 a rung tangmi lakah Johan hi thih kelte na thi, cu lo zate cu duhdawttu ih duhdawtnak thei fiangin an nun Khrih hrangah martar in an hlan a si. Curuangah nang le kei khal in midang kan duhdawt theinak dingah cun Khrih in in duhdawtnak hi ka phu lo law, ka phu lo zaangfahnak in coter, ka phu lo rawngbawlnak in pe, ka phu lo thluasuahnak in pe, ka phu lo hnaṭuannak in pe, ka phu lo umnak in pe, ka phu lo hmanrua phunsakip in pe, tiin na comi ziangtinkim hi Pathian ih duhdawtnak, zaangfahnak a si ti na von theih feng a si ahhin cun, cumi ihsin nangmah ih parah ṭhat lonak a tuahtu siseh, na keh le vorh ih minung tlunah duhdawtnak na hmang suak thei ve ding a si. Asile duhdawtmi unau tufangah Khrih in khat le khat keimah in ka lo duhdawt vekin duhdawt aw uh tiah in ti lai ah duhdawt thei lomi na nei pang maw? Na keh le vorh ah na huatmi asilole na mitkemmi maw? An parah ṭhatnak hrimhrim na tuah duh lomi na um pang maw? Pathian in cuti vekin huatnak le iksiknak asilole thinhengnak in kan nun in uk ding in siang lo. Duhdawtnak in in uk dingah Pathian in a duhmi a si. Curuangah a rak ngaitu le in rak thlirtu nan zate in Pathian hnenah thlacamnak nei tlang uhsi. Bawipa, ka nunnak ah mi huatnak a um asile in lak hlosak hram aw. Cupa cunu ka parih siatnak a tuahtu hi ka duhdawt thei lo asile duhdawt theinak in pe hram aw. Nangmah in duhdawt vekin kei khal in midang duhdawt thei dingah in bawm hram aw, tiah ti aw. In rak thlirtu nan zate tlunah ka lungawi zet ih thlacamnak in caan ka run khar ding ih, Bible thu suhnak maw, Pathian thu suh duhmi le asilole cutawk lam zawng cuvek sermon lam ka ngai duh a titu khal in comment lamah nan ruahnak in rak dawm thei a si. Tuzing kan thupi vekin Pathian in pakhat le pakhat duhdawt aw dingah in fial ih, cui pakhat le pakhat kan duhdawt awknak cu Khrih kan nun ah a lang ih mi in Khrih an hmuh theinak ding hrangah a si. Thlacamnak ka run nei ding. Pathian Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam, kan phu lo duhdawtnak in cotertu nangmah na si. Tu khalah online rawngbawlnak sunglawi tak mei nei thei sal ding a caan ṭha in pe hi na hmin ka lo thangṭhat. A ngaitu, a thlirtu, a simtu kan zate nunnak ah Bawipa, na duhdawtnak theih feng sinsinnak, na duhdawtnak a thukzia in theihter deuhdeuh hram aw. Nitin kan nunnak ah iksiknak, huatnak, hrokhrawlnak le ṭhatlonak ukmi si loin duhdawtnak ih ukmi kan si ih, in duhdawttu tlunah, in huatu tlunah nangmah ih duhdawtnak thaw in Bawipa Pathian va duhdawt ih a hleice in kan Khristian pi zumtupi tla thuk zetin khat le khat duhdawtnak hmang suak theitu kan si theinak dingah nangin in bawm fingfing hram aw. Kan nunnak ah huatnak le ṭhatlonak pawl in lak hlosak awla duhdawtnak, zaangfahnak, ṭhatnak le a hleice in midang duhdawt theinak thazaang thar, cahnak thar in pe hram aw. Nangmah in in duhdawt ih nangmah in in runsuah vekin kannih khal in kan keh le vorh a ummi duhdawt ih na duhdawtnak thu phuang ih sim ih a langsuak ih hmang thei dingah in bawm hram aw. In duhdawtnak ruah kan lung a awi ih kannih khal midang duhdawt thei dingah in tiksak dingah